Hello guys, dans la vidéo aujourd'hui, je vais vous montrer comment nous préparer un petit noodles, ok, qui c'est ramen Haïti. Il y a un peu de monde qui dit que yo pas aimer noodles à cause de la vieille odeur. C'est peut-être ça yo pas aimer. Qui t'aime jouer noodles bagay ça, qui les noodles ça, qui les ramen ça, bagay ça c'est tellement important. L'aime dit important dans quel sens? Parce que ou bien doit sur travail ou pas de temps pour aller faire manger pour aller monter sur du feu ou je n'ai tout pour on prendre de l'eau chaude seulement et puis les cuire. Comme ça tout cas mettre les dans microwave pour les cuire. Si vous voulez le plus bien cuit tout capable prendre faire sous four. OK? Là c'est nous pour préparer là on suivre ensemble avec moi comment que nous pour le faire.